Tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyasmā ākāsime akāsime yātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā suppatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Mettā karuṇā muditā upekkhā, sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā averā hontu, sabbe sattā abyāpajjhā hontu, sabbe anīghā hontu, sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī sukhī สาธุชน ออกตนญาติโยมทุกผู้ทุกคนตลอดครอบครัวเหมือนกัน จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาธรรมาขาดศูนย์ เจริญศีลเจริญธรรมเด้อ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่าให้มี บุญค้ำนำสู่อยู่ดีมีแฮง คุณศีลคุณธรรมคุณพระคุณเจ้านำปกปักรักษานำคุ้มนำครองทุกผู้ทุกคนให้ตลอดปลอดภัย พยาธิโรคาทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด สาธุ สาธุ อนุโมทามิ